이야기 맞디 나의 기바 남기다 맞다 립그렇다 모이시나 이기 다 모이시나 뭉시바 했는 바나 남기 공탕 쿠딩다 예측해보니 알리바만 소이나 우람가니 젠타리바 뚜를마나 다람가니 황음 기드라바 이기 뭉시바세낭나 감기대 농마다 비락 따라 렌즈키요 Yumbigaman nahaktaga leirabadi kanna mayukjakiba oiroi khamdraba nungsibada karigi aibo kafanli ningsinglaroige mangamdri oidabana thanam lenamgi punshi Punchina nangi thau sadra vana toda chang jafam kiram bani aigi punsina anga ubani na fam daidi ka thognung am draba thamoini thamoishina nungshiba henan bana nangi khongthang khudingda 예측해보니 Liva Tawan Mija Shinga Amada Oina Bunkra Binum Shinangna Tamoigi Kanungda Juhaura Bashadam Itumta Yingduna Layhaure Ko Ashum ở hiện tàng lâu đó yên chờ kỳ nằm bùa sung hậu khờ ra wa đi na
愛着嘅愛嘅鬧鐘，他愛嘅加濃得，就好讓把沙燈一動得印度那，你好熱過啊。